Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL na'in-haat, bá hasai kursu área espesialidade nian iha nasaun Kuba. Ministru Defeza Filomeno da Paixão de Jesus, hamutuk ho Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hala'o despedida ho membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL na'in-haat, ne'ebé bá hasai estudu área saúde militár nian iha Kuba, kinta-feira, loron 30 fulan Marsu, tinan 2023. Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha nia diskursu, husu ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste na'in-haat, ne'ebé bá hala'o estudu saúde militár iha Kuba ne'e, labele haluha an katak sira militár. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e mós husu ba sira na'in-haat, hafoin kursu remata, tenke fila fali mai, hodi serve ba nasaun Timor-Leste, no mós ba instituisaun F-FDTL. Hetan oportunidade hanesan ne'e. La'ós buat foun ba imi, ita-boot sira kontinua de'it. Ita-boot sira halo asinatura ida-ne'e para atu mai kumpre kompromisu para atu halo mai serve nafatin instituisaun. Ita-boot sira labele haluha katak ita-boot sira militár normál. Ne'ebé aleinde kompromisu sira ne'ebé iha KHUNTO ne'e, kuandu ita-boot sira mak bá mak mai lakohi, bá mak la kontra fali be buat sira ne'ebé ita-boot sira hakerek. Ou mai mak ita-boot sira buka riku tiha fali instituisaun seluk, ne'e prosesa ita-boot sira hanesan dezertór. I dezertór ne'e iha instituisaun F-FDTL ne'e dehan krime. Ba jornalista sira, Ministru Defeza Filomeno da Paixão de Jesus informa, governu Xina promete sei halo ospitál militár ida iha Timor-Leste, para bele halo atendimentu saúde ba militár sira. Ha'u promete ba ha'u ne'e, dehan uma ne'e iha bloku rua. Bloku andár tolu ida para médiku espesialista sira. I bloku andár tolu ida fali ho ba pasiente sira, moras sira. Ida-ne'e maka ita halo durante ne'e ligasaun nafatin ho governu xinés, embora Covid ne'e mai taka dalan tiha durante tinan tolu, mas agora ita renova fali, sira marka hela ona tiha atu mai, ho serka tinan neen laran mai para sira-nia tim ne'e mai ona haree fatin, lokasi, haree buat sira hotu para atu komesa harii. Iha mós membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL na'in-haat, ne'ebé bá hasai espesialidade iha Kuba, mak hanesan Tenente Anacleto Soares ho Tenente Ernesto da Silva Soares, hasai espesialidade iha área sirurjia nian. Enkuantu Tenente Anabela da Cruz iha área radiolojia, inklui Tenente João dos Santos de Jesus, hasai estudu iha área anestesia nian. Reportajen Celeste de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.